Tere, minu nimi on Siret Lahemaa ja tahan teile täna tutvustada sellist lihtsat ja tasuta programmi nagu Kadrin Print Screen. Kui teil on vaja tervest ekraanist pilti teha, siis on see ju lihtne. Vajutate klaviatuuril nuppu Print Screen ja tervest teie arvuti ekraanil olevast tehaksegi pilt. Te saate seda siis mõnes pilditöötlusprogrammis töödelda või dokumenti lisada või sõbrale saata nii nagu vaja on. Kui te kasutate uuemat Windowsi, siis pole sellel ka väga viga. Saate kasutada programmi Snip Tool, mis lubab siis välja valida mingi alaekraanist ja sellest pildi teha. Aga kui teil on vanem Windows, siis ongi sellist pisikest abimest vaja, nagu Kadrin seda on. Kadrini kasutamine on imelihtne. Kõigepealt läheb minna nende kodulehele ja programm endale arvutisse tõmmata. Läheb vahet teha sellel, et siin on kaks versiooni. Üks on Professional ja teine on ilma selle lisata. Professional on tasuline versioon. Aga ilma on siis tasuta. Nuppule Download Now klõpsates tõmmatakse siis programm teile arvutisse. Programm ise on väga väike. Kui te olete arvutisse tõmmanud, siis tuleb avada see konteiner. Kahe klõpsuga siis setup failil klõpsata. Ja veidi aja pärast küsitakse teile, millises keeles programm teile paigutatakse. No, inglise keel on igati sobiv, sest eesti keel kahjuks ei ole. Kellel sobib vene keel, siis vene keel on ka täiesti olemas. Nii. Seejärel pole muud kui ikka Next ja olen nõus tingimustega Agree, Install ja programm paigutubki teie arvutisse. Nii viimases aknas ma võtan ära tärni kastis Show Readme, sest seda ma hetkel lugeda ei taha ja ütlen, et käivita minule programm. Finish. Ja just kui nagu mitte midagi ei juhtunud. Aga siia alla, tegumi ribale, ilmus pisikene ekraani ja fotoaparaadi kujutis. See näitabki, et Kadrini programm hakkas teile arvutis tööle. Nii. Kui selle peal topelklõpsu teete, siis te saate programmi endale mugavamaks seadistada. Siin on mitu erinevat valikut. Hakkame siis otsast peale. Preferentsis on see, mis võimaldab teil määrata, millise klahvikombinatsiooni peale Kadrin teie ekraanilt pilti tahab teha. Pakutakse Control Print Screen, see mulle meeldib, aga siin on igasuguseid muid võimalusi ka, kui teile midagi muud rohkem sobib. Selles aknas ma muudan veel ära selle, et ma võtan siit kõige alumisest kastist tärni maha, Run at Windows Startup. Ehk ma ei taha, et iga kord, kui ma Windowsi tööle panen, arvuti tööle panen, siis käivitub mul ka programm. Nii tihti mul teda ka vaja ei ole. Et siit ma võtsin tärni maha. Rohkem selles aknas ma praegu midagi ei muuda. Source on siis see, mis näitab, millist osa ekraanist ma salvestada võin. Current window on see, mis lubab näiteks hetkel aktiivset olevat akent pildistada. Full screen teeb tervest arvuti ekraanist pildi. Ja viimane on siis see, mis näitab, et ma võin arvuti hiirega välja valida ala, millest ma pilti teha tahan. Kui ma panen siia tärni Capture Mouse kursor, siis jäetakse mulle ka kursori pilt peale, aga kui ma selle ära võtan, siis kursori kujutist pildile ei jää. Destination on asukoht, kuhu salvestatakse minu pilt. Automaatselt pannakse seda siis lõikelauale, kui ma jätan tärni siia esimesse valikusse, Copy Capture Area to Clipboard. Kui ma panen tärni siia Automatic Naming, siis tähendab seda, et kõik minu failid, mis ma selle programmiga teen, automaatselt saavad nime Kadrin ja siis näiteks tulevad Kadrin 1, 2, 3 ja nii edasi. Ja ma saan määrata, kuhu kohta mulle see koopia salvestatakse. Praegu läheb ta siis töölauale kausta Kadrin. Ma võin valida ka välja programmi, mida ma tahan kasutada tema avamiseks, aga hetkel ei ole see minu jaoks oluline, sellepärast ma seda ei tee. Image on see koht, kus ma saan valida, millisesse faili formaati see pilt salvestatakse. Kas tegu on siis bitmapi, JPG, GIFi, PNG või TIFF failiga? No JPG tundub kõige mugavam kasutada. Ma võin ära määrata ka selle, millises suuruses pilt tehakse. Aga hetkel ei ole ka see minu jaoks oluline, sest tavaliselt teen ma seda oma töölehel, sest seal ma neid pilte kõige rohkem kasutan. Ja siis About on see koht, kus ma saan kontrollida, kas uuendusi on programmil või vaadata siis teisi sama firma poolt toodetud tarkvara. Nii, okeile vajutades, programm all tegumi ribal aktiivne, on aeg katsetada.
kuna ma ütlesin programmi esimeses valikus, et klahvi kombinatsioon kontroll print screen lubab siis ekraanis pildi teha, siis seda klahvi kombinatsiooni ma praegu kasutasingi. Nüüd kogu pilt läks halliks ja kui ma iire vasakud klahvi all hoian, siis ma saan välja valida selle ala, millest ma pilti tahan. No ma tahan praegu sellest. Lasen lahti. Kui väga hästi ei tulnud välja, siis saab neid piire veel liigutada. Ja nüüd selle valitud ala keskel topelt lüpsu tehes tuuakse mulle järgmine valik. Esimene nendest pakub Change Destination ehk muuda asukohta, kuhu fail salvestatakse. No ma ei muuda, mulle see sobis. Cancel Output tühistab siis selle valiku, et seda pilti ei salvestata. Ja Continue on see, mis näitabki, et pilt salvestatakse, paigutatakse koopia lõikelauale ja ma võin sellega tööd edasi teha. Nüüd kui ma tahan seda siis kasutada, ma võin avada oma dokumendi ja valin siin avaleht ja kleebi. Nii. Ja see äsja just võetud töölaua pilt pandigi mul siia. Ma võin viia taga näiteks painti, edit ja paste ja vajadusel siin näiteks no, midagi veel ära märkida ringidega. Salvestada siis uuesti viia näiteks kuhugile mujale või saata sõbrale peale muutmist. Aga see pilt on olemas mul siis ka kaustas, nii et kui ma võtaksin hoopis lisa pilt ja kaustast nii, lööme kausta ka ülesse, kaadvin, siis siin on see täiesti olemas ja ma sain ta ka sealt kaudu kätte. Kui teil on mingist programmist vaja palju sellised pisikesi ekraanipilte teha, siis on mõttekas nad kõik korraga ära teha. Lisada nad kausta ja pärast kaustast panna oma töölehele. Kui need on üksikuid, näiteks 2-3 tükki, siis on mõttekam teha nii, et teete pildi, lähete kohe oma töölehele, panete pildi ära, lähete järgmist pilti tegema. Igavesti mugav ja hea programm. Mõnusat kasutamist!